Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Gimana kabarnya, sehat? Aduh, sehat ini agak batuk doang, tenggorokan gatel dikit. Beli obat Pak Haji. Oh, no, obat udah pada kadaluarsa semua. Tak kasihan amat ya. Ya, beginilah. Lebaran jadi kapan nih? Kemarin besok kagak jadi. Diundur lagi nih tahun depan. Besok mah kagak jadi. Nah, ngapa Pak Haji? Iya, ntar tanggal 6. Oh iya, masih lama ya. Iya, Padahal gorengan udah pada jadi Pak Haji. goreng biar nama dah. Lu sehat, lu sehat. Kurang sehat Pak Haji, ini kurap nih di peler. Kurang dikit. Kurap.